pueblo. Pueblo, e sèn, nos ta keda enfatisá, e sèn ta pa wak, pa hasi investigashon. Inisiativanan pa pueblo di Bonaire. Pa wak ku tin kontinuashon di sklabitut den komunidat. Tin e e e ehèmpel konkreto ta bo fam. Ta bo fam, nada otro, ta bo fam ta e kos konkreto. E katibunan skibi nada, katibunan nos un ta tin sakament di potrèt, nos no sa ki ki paña nan a bisti, nos no sa ki tra ki trabou nan a hasi, nos no sa kon e bida sosial tabata, kon e bida e abuso seksual tabata tuma lugá, ku te ainda ta tuma lugá den nos komunidat, ku ta un herensia, e parti di di nutrishon ku ta ainda un herensia, tur e tipo di kosnan ei niun hende ta niun hende ta mishi ku nan. Te hasta esunnan ku nan kere ku nan ta otro rasa, e indianonan ta wòrdu tratá meskos ku e katibunan. Sí. Tur hende tin, wak, nos ta kere, tin, tin hopi kerensia ku ta ta otro, no ta otro, ta ta mesun kos. Tur hende di koló ta ta riba bai ein numer. Sí. Bo no tin nada i bo no ta haña nada. Mi ta komprondé ku tin, ku tin investigashon ta tuma lugá na, na Fontein i tin poko pintura. Anto awor ta bai ta bai investigá kua de pinturanan ei ta real òf kua ta kosnan ku hende di tempu ke a skibi. Mi ke men di ta kuantu kos pasá for e tempu ya ke kon ei ta tei, un ta awor aki tin papiá di e pinturanan ei. Hendenan ku ta hasi investigashon sa di e pinturanan ei. Nunka no a bisa tene ku nan ta bon, esaki ta kiko, esaki ta kua. Awor aki di ripente Fontein ta bira importante pasobra ai supuestamente lo tabata tin un lantamentu of un lantamentu ku ta lantamentu tampoko a bira asina importante. Awor si tin marka di indjan dikon indjannan no ta asina importante mas? Nunka nan tabata importante. Nunka nan tabata importante. I e pinturanan ku tin na na Onima, na otro partinan di Boneiru, ño den por lesa nan, ño den por disfrasá nan. Ño sa kiko ta kiko. Ño den sa kiko ta kiko. Anto ban kòrda awor ku e ke katibunan ku no a skibi nada, No a pinta nada, nos ta bai elogiá, bisa si, kiko kua, kiko ke si yo, ke si torno. Anto bo bai bisa Martins di Catalina Janga ta un héroe. Martins di Catalina no ta héroe. Ta un, e hasi nada, un héroe ta hendenan ku a bini ku idea, ku un plan, kiko tabata ke, anto ku ta tin lucha, nada ta tin. Laat mi sa asina ke den sosiale vorming, sosial Mi ta yega mas lihe papia ku un hende tokante mi no ta gusta si mi konosé hende. Ya. Anto mi ta bira nunka un rebelde. Pero mi ta kritiká si. Mester ku nos ta kritiká oke nos ta kritiká so nos ta nos por kritiká. Mi sa asina. E libertat pa kritiká. E libertat pa kritiká ta ei. Martisi Catalina Yanga su mes primo ta ta bomba. Ta ku su bomba la ku ta pleita ku na bira un ko. Pero di una bai e informashon ei. Informashon ei. Catalina, tin Catalina. Pero, pero bo ta komete, bo ta komete mesun eror pasobra un di nada skibí. Nada skibí ta den mi, den mi stamboom, den mi stamboom. N ta yega ku Mati di Seblina, Seblina ruman Catalina. Ta desendiente di dje ku mi ta bin. Awo, awo tin, awo tende, awo den, den. P'esei mi bisa, p'esei mi bisa, wak, no, los daarvan sin, sin sa desendiente e kos ta mas simpel, si ta, si tin un, si tin un rincon, rincon den Fontein, ta ta un kaminda ku ta tin masha problema di hòrtament di kabritu, ta wara? Tin pone den, den, den proces verbal nan ku ta nan skibi. P'esei ta tin hende ku a bisa bin biba na Tera Kòrá òf ta mester Mundu Nobo. Den e situashon ei bo ta haya ku hende ta papia ku otro. Simpel mira, si ta ta un revolushon ku ta ta, lo ta tin mester tin pegamento di kandela, mester tin kibramento di kos, no ta tin nada di kos ei. No. Bo manda ki miguel? Lo tin diskushon. Lo mester tin kastigo kai. Kastigo kai, mester tin tur kai. E diskushon ta ku ora ami bora ta ku bo, si mi konosé Arthur si, Arthur si, ayo ken a mama otro? Elisa. I Elisa, Elisa ta besiña di mi wela nan, ami papia ku Arthur. No borta ku arriba nei ku mi kai bon. Bo mester tin un sierto konfortabilidat den bo uiting pa bo diskutí loke bo no ke den temporada ei. No, pero Si bo no por bis'é, bo no por hasié. Pero e kos ta bira algu ku ya nos ke buska heroe meskos ku ta tin na Kòrsou. No ta nan nodi buska heroe. Korekto, ta esei ta e punto. Bo ta bo ta bai primi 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 pa buska heroe, pa traha kiko, pa traha kua kaminda ku tin kosnan konkreto di e famnan. Sí. E famnan ta skibí den un registro. Tur hende ke sa di unda nan nan di unda nan fam ta bin. Tur hende ke sa. Anto a base di esei ta traha riba henter e parti di ban traha palu di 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 palu di famia. Sí. Palu di famia, ok. Palu di famia kon yama? No sa kon yama, pero e ta parse mi bunita si. Palu di famia. Palu di famia. Palu descendiente. Of tronkon di famia. Tronkon di famia. Pero esei e punto ta bira importante ku ora bo bo yega na e na fam laga nos bisa si mi ke sa si mi ta interesá pa sa mi stamboom di parti mi mama of parti mi tata bo ta yega na un momento ku bo ta keda pegá. Bo ta yega un momento ku bo ta bai mas leu. Awor esei ta nifiká si bo ke hasi investigashon tin e tin e hasimentu di investigashon aki tin un buki Kon bo ta hasi investigashon? Kon bo ta buska e sorto kosnan? Kon bo ta kuisa? Bo ta bo mes por hasi investigashon si bo ta interesá. Bon, ami ta interesá pa sa kon e koi ta bai, pero no ku mi mes ta bai hasié. Pasobra bo tin ku kuinsa tin un par di punto. Punto bo bo nòmber dilanti, bo nòmber patras. Bo bisa Santiago. E e lugá kaminda bo a nase i e i e datanan ku tin. Bo tin rason di nòmber dilanti i nòmber patras so ta un dia ami ta ta buska Marti, Martis, Martin, es nòmbernan e bin masha hopi den famia. Sí. Nan ta bin di tur banda. Tur tempu bo ta bai, so ta wak fam Yanga, fam Mercera of Marcera. Esei ta e famnan di e parti direct involucrado cativo of no. Sí. Te sinta ami ami cuminsa busca. Te sinta mi ta contaba un cowboy que asina. Pero bo si bo cuminsa cu bo nombernan dilanti. Sin sa, sin sa e coke no, sin sa. Si bo cuminsa cu e nombernan dilanti y nombernan patras, ta cuate nombernan, laga nos bisa diesocho, seis, tres. Cuate nombernan oficial, si. Si, ki bo nomber dilanti ta ta? Bo ta bo ta yama Alfred? Alfredo? Si, si. Esei ta ta para. Con nan ta usa e nombernan te? Alfredo bo yama. Si. Anto tin para Alfredo yu di yu di Angelina. Ya? Si. Anto auro bo haña e nomber Alfred Angelina. Anguila. Sí. Awor, kon bo ta sigui buska? E ora bo tin ku bai na e registro. Anto bo tin ku bai tambe na e parti di hendenan ku a fayesé. Bo tin ku buska e e overlijdingsregister. Bo tin ku bai buska e e e funshon di famia, di ken tabata ken, ken tabata miembro di e famia, tur e tipo di cosa. Te hasta ku nan ta biba. I bo mester tin karchi di nasementu. Ke men di si bo kuminsá awor aki, karchi di nasementu, bo mester tin diploma, bo mester tin hendenan ku haña oorkonde, bo hendenan ku haña, bo tin ku wak den korant òf bo tin ku wak una e na misa, hendenan ku a fayesé, ki dia nan a fayesé, kon e kos a bai. Bo tin ku wak si nan tabata kasá, bo tin ku wak nan trouwboek, bo tin ku wak nan si nan tabata di un trabou nan ku ke nan nan kontrakto. Anto bo tin ku wak nan hobby, nan edukashon, nan trabou, ku nan nan korespondensia, ku tin kosnan, tur e kosnan ei. Anto na kua plantashe nan a a Unda nan ta traha. Unda nan ta traha, ki sort di katibu nan ta ta i ken a kolonisá nan. Anto eseinan ta e informashonnan ku bo tin ku kuminsá na buska. Anto bo ta bo ta pega pasobra. Ora ku bo yega na, si mi mester yega laga nos bisa na mi mi tata, Libo, anto mi ta bin buska tur e informashon ei, ta ken ta su famia, ken nan ta, ki ki kuantu di nan tabata será, kuantu di nan tabata kriminal, kiko nan hasi. Ora ta bin asina importante pa bo keda na e fam sili, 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 sili bai. Pero den esei, ken ta, kuantu kriminal tabatin den Sili? Ki funshon nan tabatin? Kua skol nan a bai? Kiko nan a hasi? Na Bonaire ken tabata den kabritu? Bo ta komprondé? Ken ku e kabritu? No, tin pará tambe ken tal tal a kue tantu kabritu tal kaminda. Wak, un kos hoy bia ku nos ta lubidá na Bonaire ku ta nan ta bayendo, nan ta bira vag ta historia den famia kon kon feral di bisawelo pa wela pa woki. Entonces e feral nan tin ora bo tin tende nan di tin ora nan bin kon nan ta bin. Bo si si mi den mi famia tin un feral mi bisawela Federica Trinidad su wela su wela ta kasa ku nan ta indian kasa indian bai Jamaica Jamaica oke nunka mantene nan dje. E muhé a keda ku tres yu, un di yunan a bira mama di Federico. Awor esei den famia, mi wela a konta mi, mi mama ta ripití kada biaha ku e oki ku ta ku ta ku ta hende grandi. Anto esei ku nan kier di ta bon ta bon leading tin ora pa bo bai buska kon e pida parti famia e bai. Mi ta guarda si, mi ta guarda dos hende, un hende di Antriol, un hende di Rincon, Ke mesun fam a bisa, Hey, abo un sa, pero no sa famia. Abo mi ta puntra na casa di con bin e nene ta puntra mi ta famia. Pasobra nan ta famia di señora Federica Trinidad. Anto e con bo tin ron tene cuenta cu nan ta, hey, akira tin Trinidad, aya banda tin Sicilia, ta con bin. Nan ta asina. Si. Pero bo tin cu wak tambe, por ehempel, si nos wak e asunto di Martis di Catalina Yanga. Ku nan ta bisa ku ta na Fontein. Awor, kiko nos sa di Fontein? Ami sa na di Fontein. Abo sa di Fontein? Ami sa ku Fontein. Ta ta governementsplan sune tempe? Ami no sa kiko ta. Ken a traha e baki di awanan? Dikon nan a traha baki di awa? E awa ku ta sali for di for di unda e awa ta bini? No, pero mas interesante ta kon nan ta, si bo kumanda e baki awa nan a traha Hopi despe. Sí. Pero chon cu ta ta prome cu e awa ta core bin. Sí, cu e awa ta core bin. Ta unda despues diesocho seis tres e awa cuminsa core. No, e awa ta core semper. Sí. Anto unda e awa ta core bay con historia di Fontein tabata prome cu traha e bakinan ey. Dia Fontein ta governementsplantsoen ken cumpra Fontein bira doño Fontein despues. Mester tin, mester tin informacion, mester tin registro di Fontein pa nos sa con henter e cosnan ey ta. Anto di kon e ta yama Fontein? Di unda e nomber Fontein a bini? I anto e ora bo ta busk'é ku e fam, si bo ke, si bo ke hasi Matis di Catalina yanga un héroe, lo bo tin ku mara Fontein na su, na su nomber, pa bo sa presis kon e kosnan ta hinká den otro. Pero lamentablemente e kosnan no ta bai asina, pero ya. Nos ku ta ku ta wak e tipo di kosnan ei, nos ke wak pa nan ta ban pa nan ta na un manera hopi bon pasobra bo tin ku buska bo tin ku hasi un enkues un investigashon di tur e archivonan ku tin den henter e asuntu relashoná ku Boneiru. Ora bo ke sosial de sosial e spesifica sosial bo ke den Rincon bo ta mira Hendenan ku ta biba pariba den Rincon parti pariba, ta hendenan ku a traha na Fontein, hendenan ku biba den Rincon parti pabou, a traha parti pabou di Rincon. Washington, Slagbaai, Labra. Pero esei na despues. Karpata. Si, no, esei na bin despues, si, pero te, bo ta mira, bo ta mira un verdeling asina mas o menos. E dorpsverdeling so asina. Ok, pero bo ta haya e ora ku nos mester wak tambe kuantu hende a sali for Boneiru, unda nan a bai, Ku nunka mas nan no a bin Boneiru pasobra esei tambe tin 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 hende ku tabata katiba subi un barko pa bai laga nos nan a bai prome ku ta tin kuenta di hendenan ku a bai nabegá bai bai Cuba òf bai Venezuela si pero prome ku esei nan a haña laga nos bisa un papel ku nan tin mag di bai nabegá. E ora nan ta liber, nan ta hende liber. Nan tin ku nan ta nabegá. Pero si nan bin bèk, nan ta bai den status katibu. Pero tin ku bai, no no sa unda nan a bai. Bai keda, nan no a bin. No. Tiende ku na Bonaire sin tabata nabegá, a bandoná e isla. Kon nan a bandoná e isla, nan no a bai bo niun barko, niun sa ken ku kua, unda nan a bai. Mane e e hende aki nan menshoná. E kosnan ei tur ta registrá, no? Sí, sí, sí. Tin, tin e e e welo di mi bisawelo. Mes nan sali pa Bonaire ku kanoa bai direkshon Jamaica. Ku nan a yega, nan a yega. Sali nan sali pa Bonaire bai. Sí. Sali ketu ketu bai nan. Anto tin tin bukinan di gezaghebber ku nos mester wak. Unda tur e bukinan di gezaghebber ta? E tempu ei tabatin e journalen di gezaghebber. Nos no sa unda nan ta, nos no sa kiko bira di nan. Por ta na por ta nan a bai landfill masha tempu. Un tin e archivo di gobièrnu no ta abrí pa tur hende. E ta digitalisá. Niun hende sa kiko ta pasa. Bo bo por buska nada pasobra e kosnan no ta bai. I kosnan ta registrá. Mi por bisa bo kon mal organisá gobièrnu tabata ku mi tata traha pa gobièrnu. Sí, el a traha pa gobièrnu i el a yega edat di baha ku penshun. Niun hende sa, el a traha tres aña mas. Promé el a baha penshun. Sí, promé ku nan a bin, ey. Amo ta aki mucho tempo. E amo ke traha ke Dubai ta cobra salario caminda ke mester trabaha cu pensioen mucho tempo. Ora cu yega asina leu, esai ta esai ta nos trauma den mi famia. E libo aya di conoce ke no por bin traha mas y e tin cu paga bek. E libo a bira malu, te na hospital a bay para. Ke bende e no a muri, pasobra si el a muri ya lo tabata falta di mal administracion y te ainda nos ta mira e mal administracion di gobierno. Pero Steven nos ta yegando na final di nos cadena invisibel y poco poco nos ta mira cu e manera cu cosnan ta bay cu e cadena cu nos tin na Bonaire aki ta birando mas visibel cu invisibel. Arthur, bo tin ñe. Te otro siman. Televidente, danki pa a scucha nos y laga nos bisa te otro.